Merhaba arkadaşlar. 2020 Online TAL Cursus Nederlands Hollandaca dil kursumuza hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde deyimler ve atasözlerinden i ve k harfleriyle başlayan ifadeleri öğreneceğiz. Gezegdes en spreekwoorden met de letters i en k. Daha önceden dediğimiz gibi inanmak başarmanın yarısıdır. Yeni bir dil öğrenmek biraz sabır, çok emek, dikkat, azim ve disiplin ister. Bu dersimizde Hollandaca ve Türkçe deyimleri ve atasözlerini özellikle i ve k harfiyle başlayanları ele alacağız. Şimdiden başarılar diliyorum. Buradaki amacımız deyimlerin ve atasözlerin içinde geçtiği cümleleri birlikte söylemenizdir. Sizden ricam dikkatle ve sabırla birkaç defa ve en az iki defa yüksek sesle ve anlaşılır bir şekilde tekrar etmenizdir. Je moet deze spreekwoorden en uitdrukkingen minimaal twee keer hardop en begrijpelijk zeggen. En oefen je Nederlandse uitspraak. Nederlands, Hollandaca, Turks, Türkçe. I ve K. Laten we de puntjes op I zetten. İşimizi özenle bitirelim. Son noktayı koyalım. Ik heb echt geen idee. Gerçekten hiçbir fikrim yok. Zullen we het ijs breken? Buzları kırıp konuşalım mı? Je moet het ijzer smeden als het heet is. Demir tabunda dövülür. Zij heeft een diepe indruk op mij gemaakt. Beni çok derinden etkiledi. Denk altijd aan de ins en outs. Bütün detayları düşün. Nederlands, Hollandaca, Turks, Türkçe. Je mag niet onder invloed rijden. Alcohollü araç kullanamazsın. Bij nader inzien heb ik mijn besluit herzien. Üzerinde tekrar düşündüğümde kararımı değiştirdim. Je hoeft niet daarover in te zetten. Je hoeft niet daarover in te zitten. Ona kafa yormana gerek yok artık. Daar ben je nog niet jarig. Desene daha iyi bir ceza bekliyor seni. Wie de jeugd heeft, heeft de toekomst. Gelecek, gençlerindir. Jong geleerd, oud gedaan. Gençken öğrendiğin, ihtiyarlıkta işe yarar. Zij heeft hem kaal gepulkt. Bayan onu soydu, soğana çevirdi. Laten we open kaart spelen. Kartları açık oynayalım, dürüst olalım. De kaarten zijn geschud. İş kesinleşti. Hier heb ik geen kaas van gegeten. Bu konudan kesinlikle anlamıyorum. Je moet het kaf van het koren scheiden. İyiyi kötüden ayırmalısın. Zij mag haar kalmte niet verliezen. Soğukkanlılığını yitirmemesi gerekir. Sakin olmalı. Nederlands, Hollandaca, Turks, Türkçe. Je kan me wat. Başka kapıya, hadi git ya. Misschien moet je toch een kansje wagen. Belki de bir şansını denemelisin. Misschien moet je toch een kansje wagen. Ik sta aan niemands kant. Hiç kimsenin tarafını tutmuyorum. Ik sta aan niemands kant. Deze les is kant en klaar voor u. Bu ders sizin için tas tamam hazır. Deze les is kant en klaar voor u. Het was kantje boord. Kılpay kalmıştı. Het was kantje boord. Er zijn kapers op de kust. Fırsat kollayan birçok insan var. Er zijn kapers op de kust. Nederlands, Hollandaca, Turks, Türkçe. Mijn auto kost een kapitaal. Arabam bir servettü. Servete mal oldu. Çok pahalı. Bahadır is the car tracker. Bahadır işin çoğunu üstleniyor. Iemand voor zijn karretje spannen. Birini kendi işlerinde kullanmak. Birini işine alet etmek. Iemand voor zijn karretje spannen. We hebben alles uit de kast gehaald. Her çareye başvurduk. Her yolu denedik. We hebben alles uit de kast gehaald. Iemand op de kast jagen.
birini çileden çıkarmak. Iemand op de kast jagen. Iemand van het kastje naar de muur sturen. Birini kapı kapı dolaştırmak, işini çok zorlaştırmak. Iemand van het kastje naar de muur sturen. Thank you. Nederlands, Hollandica, Turks, Türkçe. Als de kat van huis is, dansen de muizen op tafel. Kedinin olmadığı yerde fareler cirit atar. Als de kat van huis is, dansen de muizen op tafel. De kat uit de boom kijken. De kat davranmak, biraz beklemek. De kat uit de boom kijken. Kat en muis spelen met iemand. Birinin burnundan getirmek. Sürekli uğraşmak. Kat en muis spelen met iemand. Na het feestje had ik een zware kater. Partiden sonra hala başım çatlıyor. Na het feestje had ik een zware kater. Niet de hele tijd kattenkwaad uithalen. Sürekli yaramazlık yapma. Niet de hele tijd kattenkwaad uithalen. Keer op keer maakt hij dezelfde fout. Aynı hatayı defalarca kez yapıyor, tekrarlıyor. Keer op keer maakt hij dezelfde fout. Geef den keizer wat des keizers is. Cesaren hakkı Cesara. Dit is een hele oude spreekwoord. Geef den keizer wat des keizers is. Kennis is macht, bilgi güçtür. Binnen de kortste keren, en kısa zamanda, çok kısa bir süre içinde. Het is niet alle dagen kermis of feestje. Her gün bayram değildir ki. Her gün bir değil ki. Druk is van de ketel. Af. Büyük sorunlar geride kaldı. Zij is zo koud als een kikker. Buzdolabı gibi soğuk birisidir. Spreekwoorden en gezegdes met K. Niet zo kinderachtig doen. Bu kadar çocuksu olma. Ik mag niet klagen. Het gaat prima. Şikayet edecek bir durum yok. Çok şükür. Ik mag niet klagen. Het gaat prima. Een klap voor zijn kop geven. Tokat suratına indirmek. Kleren maken de man. Je kürküm je. Je mag dat niet aan de grote klok hangen. Bunu herkese anlatamazsın. Ulu orta söyleyemezsin. Je mag niet aan de grote klok hangen. We moeten de knoop doorhakken. We moeten de knoop doorhakken. En zor kararı almamız gerekiyor. Spreekwoorden en gezegdes met letter K. Hij kreeg een eigen koekje. Hij kreeg een koekje van eigen deeg. Misliyle karşılığını aldı. Ik kan geen koffiedik kijken. Falcı değilim ya. Bilemem ki gelecekte ne olacak. Hoe kom je daarbij? Bu da nereden aklına düştü? Hoe kom je daarbij? Dat is een koopje. Heel goedkoop. Bu çok ucuz. Beleş. Yılmaz steekt zijn kop in het zand. Yılmaz, deve kuşu gibi başını kuma gömüyor. Mehmet's toespraak was kort, maar krachtig. Mehmet'in konuşması kısa ama etkiliydi. Mehmet's toespraak was kort, maar krachtig. Dersimize katıldığınız için teşekkürler. Soru, öneri ve görüşlerinizi YouTube Hollandaca Dil Kursu ve Facebook Taalkursus Nederlands kanalımızda paylaşabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Tekrar etmek gerekirse, inanmak başarmanın yarısıdır. Saygı ve sevgilerimle, Mehmet Uz.